Ve site fatta grossa, benedica, site spiegata dint'a nu mumento. E io so' rimasto chillu stesso amico cu na speranza e cu nu sentimento, che d' 'o 21 a maggio 900 ve voglio di' na cosa e nun v' 'a dico. Mo tutt' 'e ssere penzo a chella sera, veco 'a cammera 'e pranzo tale e quale cu ll'ombra vosta dint' 'a cristalliera e veco a vui, sculare d' 'a normale, ca aizasteve nu pizzo d' 'o mesale sbattenno 'ncopp' 'a tavula 'a cartiera. Ch'aita fa'? Nu tema ca me piace, parlate di un amico di famiglia. Gesù, stu tema nun me fa capace, anzi, me fa na grossa meraviglia comme 'a maestra a na guagliona piglia, Mo parlo 'e vuje, si nun ve dispiace. Mo parlo 'e vuje. Facisteve na mossa ca nun ve saccio a dì che mossa fuje. Me facisteve pallida, po' rossa e ce guardajmo 'nfaccia tutt' 'e dduje. E io, ca me facette scrupolo pe vuje, dicette, Aspetta ca se fa cchiù grossa. E mo ca site grossa, io, ca so' amico, mo me faccio curaggio e mo me pento. So' passate sett'anne, benedica, ma nun sulo pe vuje, pure io m' 'e ssento. E cu 'a stessa speranza e 'o sentimento, comme 'o 21 a maggio 900, ve voglio di' na cosa e nun v' 'a dico.